Кхеллинар хьо Веза Даьла. Гаттинаш кхеллинар хьо Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо Веза Даьла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шун, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Таханара вай программа хургья мархий беттаца хоттаденна хаттарашта жоп луш. Цу хьакъехьа кийчдаь хаттарашта жоп дала вай студе венав Магасера имам Мержой Адам. Адам, марша воагӀа хьо. Марша воагӀа. АллахӀа беркате долда хьо укхаза хьавар. АллахӀумма амин. Адам, хьалхара хаттар дар-кх, хӀанз нах дукха хет-кх, къаьстта мархий бутт хьатӀабеча, капельница отта мег, марха тоха мег яхаш. Цу хьакъехьа бусалба дино фу йоах белгалдийя. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ер хьатӀабена болаш бола мархий бутт вайна беркате хилба массане. Амин. Укх мархий беттагӀа фос эца, пайда эца, дика хӀамаш дарах совдовла а Дала иман а, товфикъ лолда вайна. Амин. Жайнашкахьа Ӏаламнаха тохкам баь, марха дохадеш дола бахьанаш белгалдаьккха, вайна латташ да. Цу марха дохадеш долча бахьанех бахьана да, غسول العين да-кх вай цунах, дегӀ долаш дола хӀама дӀакхачар да из, إلى الجوف, кер яхаш долча хӀаманга. Мичахьа да? Из ший من منفذ المفتوح йийла йолаш йолча моттигера. Тахан баге хийла из, мерача гӀолла дӀа къамаьлга Ӏочукхоачаш хийла из, е Ӏоврат гӀолла хийла из, хьайийла йолаш йолча моттигера да из. ТӀаккха цунах вайна хьакхеталуш дола хӀама малагӀдар да, Ӏаламнаха белгалдоаккхаш дола хӀама малагӀдар да, йийла йоацаш йола моттиге гӀолла хӀама сага дегӀагахьа чуялар марха дохадеш яц, марха дохадац цо. Масала, тахан махаца Ӏа внутримышечный маха тохе а, внутривенный маха тохе а, е капельница оттайой, цу хӀамано марха дохадац. ХӀанз из тӀаккха, масала, бӀаргача, мерача маха тохара хӀанз, е лергача капель из дар, эрсий меттала аьлча, цу хӀаман мишта? Цу метте хьайийла йолаш йола моттиг лоархӀаш я лергех, мерагӀе. Нагахьа санна дӀа чухьнахьа Ӏочукхоачаш цо хӀама Ӏочухийте, цо марха дохаду. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа тожал болча наькъа тӀа. ТӀаккха мерача а, аз ма аллара, дӀа кӀоарга а, из цул тӀехьа юха керагахьа кхоачаш боараме цун хӀама дӀакхоаче а, цо Ӏочутохе а, цо марха дохаду. Бакъда бӀаргача цо хӀама еттай аьнна, цо марха дохадац. ХӀана аьлча, хӀанз аз белгал ма даккхара, хьайийла моттиг яц из, хьайийлагӀа хӀама чуяла моттиг йолаш хӀама дац цун. Из бахьан долаш бӀаргача хӀама еттачул тӀехьагӀа, капелаш деттачул тӀехьагӀа, тӀадамаш деттачул тӀехьагӀа цо марха дохадеш дац. Даьла раьза хилва, Адам. Адам, тӀаккха цхьа хаттар дар-кх, масала, бутт хьатӀабеча, хетта бу-кх нах, хӀанз нийят мархий бутт дӀаболабалар деча мегаш да, е хӀара бийсан керда даха деза аьнна. ХӀанз вай ШафиӀий мазхӀаба мишта да цун хьукам? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадис да-кх: «إنما الأعمال بالنيات». Ӏамалаш нийяташка хьежжа хургда. ХӀара Ӏамал, вай малагӀа цхьа болх, цхьа Ӏамал еш хилча, Ӏибадат деш хилча, нийятага хьашт да из, нийят хила деза цун. ТӀаккха мархий бутт из санна нийятага хьашт да. ТӀаккха цу метте Ӏаламнаха башха къамаьл да-кх из: бӀарчча бетта лаьрхӀа нийят дича кхоачам ба, е хӀара дийнахьа нийят де деза аьнна. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа хӀара дийнахьа керда нийят хила деза йоах. ХӀана аьлча, хӀара ди ший къаьстта Ӏибадат да йоах Ӏаламнаха. Ший къаьстта Ӏибадат да из. Масала, цхьа ди Ӏа дохадича, шоллагӀа долаш дола мархий ди дохадеш дац. Ламазгахьа санна цхьа ракаӀат Ӏа дийхачул тӀехьагӀа деррига ламаз дохаш хилара тара. ТӀаккха хӀара ди къаьстта Ӏибадат да, ший дӀаволалар, чакхвалар долаш. Из бахьан долаш, из хӀара ди Ӏибадат хилар бахьан долаш, хӀара ди хьатӀакхачале хьалха мархин ший нийят де деза цо, из нийят де дезаш йола ха бийсане, бийса яр маца аьлча, маьркӀажа ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа, Ӏуйра ламаз кхаччалца йолаш йола хана чухьа нийят хила деза цунна, кхоанара дийнахьа ший фарз марха кхоабаргда. Сона баркал, Адам, тӀаккха вай программа, вай мархий беттаца хоттаденна дар вай хаттараш юххьанца. ТӀаккха мехкахоша хьадайта хаттараш дар укхаза, масала, бусалба йиш я хетташ, могаш воацаш унахочунга хьажар, из лелавар мел деза да аьнна. ТӀаккха цхьацца моттиг нийсхо йоах хӀанз, укх хьадувцачоа ший йиӀиг йола могаш йоацаш йоаккхо. ТӀаккха нах болча метте Ӏохайча, нах раьза боацаш, йиӀиг хьалсанна гӀоттац яхаш моттиг хул йоах, цун хамача хов царна къайла да хӀама. ХӀанз из мо сага дег буам бер, из мел харца да, цу унахочунга хьажар мел лерхӀаме хӀама да, мел дийна. Дала Къуръан чу йоах вайга эггара хьалха, царна Дала дайта зер да из. Дала Къуръан чу йоах: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Шо зуни зуда ма да оаха, йоах Дала. Кхерамаца, моцалаца, рузкъагахьа эшам барца, дегӀамашкахьа эшам барца. ТӀаккха дегӀамашкахьа эшам бар яхар, из лазараш тохар ца хетача доагӀа, гаргара нах, кхоачара нах бовр ца хетача доагӀа. «والثمرات», сомашца а зуда доагӀа шо, йоах, сомашкахьа эшам хиларца. ТӀаккха из мел долаш дола хӀама зер вайна тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, вай нагахьа санна цу зера духьала сабар гучадоаккхе, ялсмале хургхилар вайга кхы а боаккхаш йоах вайга Дала Къуръан чу: «وبشر الصابرين», сабар деш болчарна кхы баккха царна ялсмале хургхиларца. ТӀаккха тахан вайга хетташ йола йиша, цунна Дала дайта долаш дола зер, цу зеран сабар гучадоаккхаш из чакхйоале, иншааллахӀ, Дала ялсмаленца бекхам бергба-кх цунна, Дала цунна, вайна массанена из бекхам болба. Амин. ТӀаккха цу унахочунга хьажара гӀулакх мишта да? Вайна ма харра, унахо ва яхаш вола саг, шийгахьа эшам болаш вола саг ва-кх из, шийгахьа хьашт долаш вола саг ва из. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисагахь: «المسلم أخو المسلم», бусалба саг бусалба сага воша ва шоана, йоах. «لا يظلمه», цунна зулам де йиш яц цо. «ولا يسلمه», гӀо ца деш, из хьашт долча метте из вита йиш яц цо. ТӀаккха: «من كان في حاجة أخيه», ший бусалба веший хьашт кхоачашдаргахьа хинна волаш вола саг, «كان الله في حاجته», АллахӀа цун хьашт кхоачашдергда шоана, йоах. «ومن فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا», укх дунен чу, дуненах малах цхьа гӀайгӀа дӀаайя волаш вола саг, бусалба сагах, «فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», къематдийнахьа гӀайгӀанах Дала цун гӀайгӀа дӀаайергья, йоах. ТӀаккха тахан цу кхалсага гӀулакх цу балха юкъе чувоагӀа, малах из яле, кхывар вале, тахан хьашт волаш, ший бусалба воша, кхоачара из вале, цӀагӀара из вале, цун хьашт кхоачашдеш, уж мел болча хана АллахӀа цар хьашт кхоачашдергда, иншааллахӀ. ТӀаккха цар гӀайгӀа-бала царгара дӀаайбеш, цу унахой гӀайгӀа-бала дӀаайбеш, уж мел болча хана Дала кхоана доагӀа долча къематдийнахьа гӀайгӀа-бала дӀаайбергба цар. ТӀаккха укх дунен чу болаш бола гӀайгӀа-бала-м кӀезига ба. Даиман хургйолаш йолча ялсмале хьалхашка, жожагӀатен хьалхашка хургболаш бола гӀайгӀа-бала боккха ба. Из гӀайгӀа-бала Дала дӀаайбергба яхаш дола хӀама доккха хӀама да-кх из. Иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха йоах ший хьадисагахьа: «إن الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه». Боккъала АллахӀ ший лаьна гӀо деш ва шоана, ший бусалба вешийна гӀо деш из мел волча хана. Тахан вай вӀаший гӀо деш мел долча хана АллахӀ гӀо хул вайца. АллахӀ вай кӀалдутаргдац, иншааллахӀ. ТӀаккха цу унахошка хьажар, цар гӀулакхага хьажар, из дуккхача оагӀорахьа маьл хулаш белхаш да уж. Цу маьл хулаш долча белхах болх ба-кх хьона, мел дика хӀама кхоач цунна. Дика хӀама деш ва из. Дика хӀама деш болча нахах Дала Къуръан чу аьннад: «وأحسنوا», дика хӀама деш хила. «إن الله يحب المحسنين», уж дика хӀама деш бола нах АллахӀа дукха беза шоана. Тахан хьо из дика хӀама деш хилча, цу Дала дукха везачарна юкъе чувоагӀа хьо. ТӀаккха цо цун кулг тохарца, цун хьашт цо кхоачашдарца сагӀа далар санна маьл хул цунна, хӀана аьлча Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀа хьайбан саг дӀатӀаховча хана цо цун новкъостал дар, е хӀама дӀатӀайоаккхаш цо цун новкъостал дар, из тӀехьа сагӀа да. ТӀаккха из массал бусалба сага гӀо дар тӀехьа, шийна тӀехьа сагӀа дӀалоархӀаш да аьнна маӀан хилча, унахо волаш вола саг, хьашт волаш вола саг, хьо цун хьаштага хьажар а, хьо цун гӀулакхага хьажар а геттара чӀоагӀа маьл болаш болга хьакхеталу-кх вайна. ТӀаккха Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа хьа а вена цхьан саго: «ХӀай Даьла Элча, эггара Далла дукха безаш бола нах малаш ба?» — аьнна хаьттад цо. «Эггара Далла дукха езаш йола Ӏамал малагӀа я?» — хаьттад цо. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу сага жоп деннад: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Эггара Далла дукхагӀа безаш бола нах малаш ба? Наха дукха пайдане болаш бола нах ба уж. ТӀаккха тахан хьо волча метте хьо пайдане хургволаш, цу унахочунна хьажарца, наха гӀулакх дарца хьо пайдане хургволаш Дала дӀаоттавича хьо, хьо наха пайдане а хилча, хьогара пайда дӀабоалаш а хилча, Далла дукха везаш болча наха юкъе хьо валга кхетаду-кх Ӏа цунах. «وأحب الأعمال إلى الله», Далла эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал, йоах вайга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «سرور تدخله على مسلم», бусалба саг Ӏа гӀадвахийтар да из. «أو تطرد عنه جوع», е цунах моцал дӀаяккхар да из, «أو تقضي عنه دين», е цунах декхар дӀадаккхар да из. «ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا», аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Бусалба сага хьашт кхоачашдарах се дӀавахар, аьннад Даьла Элчано, укх маьждига чухь бетта иӀтикаф дарах дукха ма деза сона, аьннад цо, дикагӀа ма хет сона. ТӀаккха укх маьждига чухь Даьла Элчано аьлча, عليه الصلاة والسلام, цу метте ловш долаш дола маьждиг Мадинате маьждиг да. ТӀаккха Мадинатера маьждиг, вайна ховш да-кх из, Маккара дӀадаьнначул тӀехьагӀа Ӏибадат дарах эггара толашдала йолаш йола моттиг я-кх из. Цу чухь даь долаш дола Ӏибадат эзарза дезагӀа да-кх кхыча метте даьчул. ТӀаккха иззал йолча езача метте бӀарча бетта иӀтикаф деш, иӀтикаф дар фуд? Далла Ӏибадат дар нийтаца цу маьждига чухь сацар да-кх из. Сацар да. Цу бӀарча бетта иӀтикаф даралгӀа дикагӀа ма хет сона, аьннад Даьла Элчано, бусалба сага хьашт кхоачашдар. ТӀаккха тахан унахой уж бале, цар хьашт кхоачашдар, царга хьажар, царна тӀехьа хьажар иззал маьл болаш да вайна. ТӀаккха цхьаькха цу метте хьоаде хоза долаш моттиг йоаккх вайна. Пайхамара найц хинна вола, عليه الصلاة والسلام, Ӏусман бин Ӏаффан ва-кх. ТӀаккха Пайхамара йоӀ хиннай цун, ши йоӀ хиннай цун, цаӀ дӀакхалхача тӀехьа шоллагӀа яр цун, маьре яхийтай цун, из бахьан долаш Зу-Нурайн аьнна цӀи яьккхай цунах, шин сердал да аьнна. Царех цаӀ могаш йоацаш йолча хана Мадинате уж болаш, шоаш арабоалаш, Бадре гӀазотагахь шоаш арабоалаш, цу Ӏусмана амар даь хиннад Даьла Элчано цун юххе хургволаш, цунга хьожаш, из могаш йоацандаь. ТӀаккха Дала иштта цар лаьрхӀа долча хӀаман тӀехьа доацаш, кхы а цу кераста наьха эскарца вӀаши духьал этта, кхозза долаш долча эскарал духьал этта бусалба нах, Дала малейкий орца дайта царна, иштта котбаьнна, цу Бадре гӀазотагахь мел хинна болаш болча наха Дала гешт деш, иззал сий долаш моттиг хиннай-кх из Бадре гӀазот яхаш моттиг. ТӀаккха Ӏусмана Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший йоӀага хьажаш, могаш йоацаш йола ший йоӀага, цу Ӏусмана сесагага хьажаш, цо из вита хилча, цул тӀехьа Даьла Элчано аьннад-кх, عليه الصلاة والسلام, цу Бадре гӀазотагахь хинна болаш бола маьл цунна болга, цу Бадре гӀазотагахь дакъа цунна долга аьнна, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьккхад вайна. ТӀаккха цунах вай кхета йиш йолаш дола хӀама малагӀа дар да? Тахан цу унахочунга хьажаро, цхьацца Ӏамал ярах саг юхаветташ дале, дӀаваха вӀаштӀехьа ца доалаш, хӀана аьлча вайна ха ма харра, царга хьажар атта болх бац. ТӀаккха, إن شاء الله, АллахӀ вай нийташ ховш ва, вай дег чу долаш дола хӀама, вай эггара къайла йолаш йола уйлаш АллахӀ ховш ва, вайна шортта цунна духьал маьл лургба цо. ТӀаккха цунгахьа цхьаькха хьоахаде тоам болаш дола хӀама малагӀа дар да? Тахан унахочунга хьажар чӀоагӀа сабар эшаш моттиг я из. Геттара сабар эшаш моттиг. ЧӀоагӀа сабар эшаш моттиг я из, сабар вай гучадоахаш ца хуле хала долаш, хӀана аьлча бийсаш йоае езаш хул, кӀаьдвенна волаш, этта волча хана хьажа везаш хул, дуккха хьайна дезаш долча хӀамах хьай дегӀ юхадетташ хул хьо цу унахошка хьажар бахьан долаш. ТӀаккха цу метте цхьа Къуръан аят хургба-кх вайна хетарах кхоачам болаш, вай паргӀатдала. Дала цу сабар деш болча наха, йоах Дала Къуръан чухь, цар йоал дӀакхоачашдергья шоана Дала, царна маьл, царна хила дезаш дола, цу деча Ӏамала бекхам а да-кх вай цунах, из дӀакхоачашбергба йоах, بغير حساب, хьисаб доацаш. Хьисаб яхар да-кх вай мел даь долаш дола дика хӀамаш, во хӀамаш лархӀар да из. ТӀаккха из мел долаш дола дика хӀамаш, во хӀамаш ца лоархӀаш, цунна болаш бола маьл дӀакхоачашбергба яхар, иззал сий долаш моттиг кхоач из сабар деш вола саг. ТӀаккха из цу метте цар сабар гучадаккхар дехаргдар вай, шоллагӀа къахетаме хилар. Тахан къаьстта дукха бераш да. Уж доккха хиларца дукха ший дегӀа доал доацаш хул уж бераш. ТӀаккха могаш боацаш бола нах а, боккхий нах а кӀалбиса хул уж. ТӀаккха ийша болаш, уж кӀалбиса болча хана вайна царна дӀатохаш дола кулг, вай царна доал дар къахетамца хила деза. ХӀана аьлча, тӀаккха вай къахетамца хуле нагахьа санна, АллахӀа вайна къахетам бергба. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: «ارحموا ترحموا». Къахетам беш хила, Дала шоана къахетам бергба шоана. Из бахьан долаш вай деш дола васкет малагӀа дар да, къахетаме хилар царца. ТӀаккха дӀахо, тхьовра цу хаттара тӀехьа хеттадар-кх, дӀа нах кхета ца деш, нах кхета ца деш моттигаш хилар. Бусалба сага хьакъ да, бусалба сага декхар да бусалба нахаца уйла хоза яр. Царца моттар хоза дар. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «إياكم والظن», моттарах лоралелаш. «فإن الظن أكذب الحديث». Из моттар тӀех харц долаш дола къамаьл хул шоана из, йоах. ТӀех харц, тӀех иблисо хьона дагатассе, воча оагӀорахьа уйла яйта хьона бусалба сагаца. ТӀаккха Дала Къуръан чу: «واجتنبوا كثيرا من الظن», дукхача моттарах лоралелаш, «إن بعض الظن إثم», цхьа долаш дола моттар къа долаш да шоана, аьннад. Из бахьан долаш шийна цхьа малагӀа бусалба сагагахьа цхьа хӀама цунна бӀаргадайча, шийна хоза ца хеташ, хет цунна из, масала, эзделаш доацаш санна, хьал ца гӀаттар дале а, кхыдола хӀама дале а, цу моча метте эггара хьалха бусалба саго фу де деза? Бехказло йоалае еза цо. Бехказло йоалае еза цо. ХозагӀа долча оагӀорахьа уйла е еза цо. Шийгара фу эша хьажа веза из, шийгара фу гӀо эша хьажа веза из. Цу моча наха-м вай дерригаш а этта-этта царна гӀонча долаш а, цар хьашташка хьожа-хьожаш а лела ма деза вай массадергаш. ХӀана аьлча вай цар хьашташка хьежача, вай царна хьашташка хьежаш хилча, АллахӀа вай хьашт кхоачашдергда. Вай царна гӀо деш хинначул тӀехьагӀа АллахӀа вайна гӀо дергда. Иштта йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ма яхар из, бехк баккха сех ца луш, бехказло йоалае хьажа веза-кх. Даьла раьза хилва, Адам, баркал, Адам, тӀаккха цхьаькха хаттар дар-кх, ер вай бусалба йиша хетташ, каш чу барт хоаттам эцар мишта хургда йоахар цо тӀаккха. Цу хӀаман кийчвалар, мел сагот болх ба, мел сихо езаш хӀама да из белгалде яхаш ма яр из. Ибн Маджахьа цӀендалар долаш дийцача хьадисагахьа, тхьовра вай вийца волаш вола Ӏусман бин Ӏаффан хьоахаву-кх цо. Ӏусман бин Ӏаффан, уж фу нах хиннаб аьлча, дийна боллаш а ялсмале гӀо баьнна кхаъ баьха нах хиннаб уж. Ӏусман бин Ӏаффан пайхамара найц волаш а, ши пайхамара йоӀ хиннай-кх цунга, вай ма аллара, цхьа дӀакхалхача тӀехьа шоллагӀа яр цунга Даьла Элчано дӀаэтта. ТӀаккха Ӏусман бин Ӏаффана каш хьоадаьчул тӀехьагӀа ший моча тӀаделлалца велхаш хулар йоах. ТӀаккха Ӏусман бин Ӏаффанага хаьтта хиннад цун гонахьа болча наха: «Даьша, ялсмале хьоайича, жожагӀате хьоайича, е каш хьоадеча массал велхаш мишта хул хьа?» аьнна, хьоахадаьд, хаьттад цар цунга. ТӀаккха аьннад йоах Ӏусман бин Ӏаффана: «Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, хезавар сона оалаш: е каш къематдийнахьа эггара хьалха хьахургйолаш йола фусам я из. Хьо цу чу нагахьа санна кӀалхарвале, цун тӀехьа тӀадоагӀар хьона аттагӀа хургда. Хьо нагахьа санна цу чу кӀалхар ца вале, хьона цун тӀехьа доагӀар кхы а хала хургда». Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: «Укх дунен чу цхьаккха хӀама, ирча хӀама, къиза хӀама бӀарга ма дайнадац сона, каш цул унзара долаш мара». ХӀанз укх дунен чу дуккха цхьа ирча хӀама бӀаргагу йиш я-кх саго. Укх дунен чу вайна бӀаргагургдолча ирча хӀамах цхьаккха ма дац кашал унзарагӀа, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цу каша чу Ӏазап хургдолаш хилара дуккха пайхамара хьадисаш даьхкад. Из унзара моттиг я из, из, вай ма аллара, укх дунен чу саг дӀаараваьнна, даиман хургйолаш йола ханага вийрзачул тӀехьагӀа цун хьалхара, эггара хьалхарца йолаш йола цун моттиг я из. ТӀаккха цу чу хургдолаш дола Ӏазапаш а, цу чу хургболаш бола болх а хьоахабеш къамаьлаш даьхкад вайна. Царех масала къамаьл да-кх, вай саг дӀавеллачул тӀехьагӀа. Пайхамара дийцад из, عليه الصلاة والسلام, имам Бухари, Муслима дийцача хьадисагахьа, уж каша чу Ӏочувиллачул тӀехьагӀа, из вахьаш баьхка болаш бола цун новкъостий дӀабирза дӀаболхача хана, цар кога тата тӀехьа хоза йоах цу сага. Цар кога тата тӀехьа хоза цунна. Цул тӀехьагӀа ши малейк хьадоагӀа цунга. Барт хоаттам эца ши малейк хьадоагӀа. ТӀаккха цхьан къамаьлагахьа, вай из цун АллахӀ, хьа АллахӀ малув, хьа дин малагӀдар да, хьа пайхамар малув аьнна хоатт. ТӀаккха къаьстта укх къамаьлагахьа, имам Бухари, Муслима доаладаьча къамаьлагахьа, е укх къонахчугахьа, Мухьаммад пайхамарагахьа фу оал Ӏа аьнна хоатт цунга. ТӀаккха бусалба саго жоп лургда цунна: аз тешал ду из Даьла лай хилар, Даьла элча хиларах тешал ду-кх аз аьнна, аргда йоах. ТӀаккха жожагӀатен моттиг дӀахьокхаргья цу сага. ДӀахьажал укх жожагӀатен моттиге, оал цо, аргда йоах цунга. Цул тӀехьагӀа цун когаметта ялсмален моттиг дӀахьокхаргья цунна. Цу жожагӀатен когаметта, цу жожагӀатен хьахила мегаш йолаш йола моттиге когаметта Дала ялсмален моттиг лургья-кх хьона аьнна, иштта ялсмале шийна хьал тӀехьа кхоачаш ва йоах из саг. ТӀаккха нагахьа санна мунафикъ саг из хинна вале, керста саг из хинна вале, фу йоах Ӏа укхунгахьа аьнна, пайхамарагахьа фу йоах Ӏа аьнна цунга хаьттача, да наха яхар яхад аз цунах, аргда цо. Да бакъваь вац Ӏа из, тӀехьаверза вац хьо цунна. ТӀаккха жожагӀатенах йолаш йола, чӀоагӀа йолаш йола, аьшкан йолаш йола жӀовнаш етташ Ӏазап лургда цунна, цо детташ долаш дола цӀогӀа адам жинех дӀа мел иккхачун дӀа а хозаргда, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха кашо вӀаштӀехьавергва яхаш дукха къамаьл доах, пӀендараш вӀаштӀдаллалца. Иштта цу каша чу Ӏазап хургдолга. Из е ялсмале бешамах беша хургья из, е жожагӀате кӀоаганах кӀоаг хургба из, аьнна, белгалдаьккхад вайна. ТӀаккха ялсмале бешамах беша из хулаш хилча, паргӀатончоа хургва из саг къематдийнахьа гӀоттаваллалца. Цул тӀехьагӀа цунна хургдолаш дола хьалага кхоачаргва из, дикача хьалага, ялсмале кхоачаргва из, шийна хинна долаш долча хьалах кхы а дикагӀа волаш хьалага кхоачаргва из. ТӀаккха жожагӀатен кӀоаг хургба из яхачох ловш дар, жожагӀатен Ӏазап чӀоагӀа хургва из, бакъда жожагӀатечул тӀехьагӀа из дӀакхоачаваьчул тӀехьагӀа кхы а чӀоагӀа долча Ӏазапах ше кхаьчалга ховргда цунна, аьнна, иштта унзара моттиг я из каш. ТӀаккха цу каша Ӏазапах лорадала деза вай. Цу каша Ӏазапах вай лорадеш дола хӀама малагӀа дар да? Эггара хьалха вай еш йолаш йола цӀена Ӏамал я-кх. Цу каша чу вай кӀалхардоаккхаргдар вай Ӏамал я-кх. Из я-кх вай новкъост хургья-кх из цу каша чу. Цу цӀенача Ӏамало вай кӀалхардоахаргда, вай цӀенача нигато вай кӀалхардоахаргда. ТӀаккха иштта Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьацца белхаш хьийхад вайна, цу каша Ӏазапах вай лораде долаш дола белхаш. Царех да, масала, Суратул-Мулк дешар. ХӀара бийсан Суратул-Мулк дешаш хинна волаш вола саг, из каша Ӏазапах из лоравеш хургда аьнна, хьоахадаьд. Пайхамара асхьабаша хьоахаду, Аль-МаниӀа аьнна цӀи йоаккхар оаха цох, аьнна. Аль-МаниӀа яхар фу яхар да? Юхатохаш вар. ХьогӀа Ӏазап юхатохаш дар. Иштта цу суратах, из Мулк суратах цӀи йоаккхар. ТӀаккха из Мулк яхаш дола сурат дешаш, цӀена Ӏамал хьаяргахьа дукха сутара долаш, иштта вай хуле, иншааллахӀ, цу каша Ӏазапах Дала лорадергда-кх вай, Дала лорадолда вай цунах. Амин, амин. Дала лорадолда. Баркал, Адам. Адам, вай программа чакхйоалаш тӀехьара цхьа хаттар дар вай бусалба вошас хаьтташ, со баркал, хӀанз вайна юкъе даьржад кхы, ва къаьстта вӀашта юкъе баркал оалаш хӀама. ХӀанз баркал алар нийса да йоах, е баракаллахӀ аьнна. Иштта алар нийса да аьнна, къоастам болаш дий из аьнна белгалде яхаш вар из. Вайна эггара хьалха моттиг хьажа деза вай. Мотт. МоллагӀча меттагахьа кхыча метташкара хьаийца дешаш да. Эрсий меттала чухь да, Ӏарбий меттала чухь да, вай меттала чухь да, массадола метташкахьа кхыча метташкара хьаийца дешаш да. Да, да. ТӀаккха ислам дӀа-хьа доаржача хана, бусалба дин геттара чӀоагӀденнача метте, кӀалхара метташ тӀехьа дӀалягӀа луш, Ӏарбий мотт дӀаотташ дукха шахьараш хиннай. Е кӀалхара меттагахьа дукха Ӏарбий дешаш юкъе доагӀаш метташ хиннад. ХӀанз царех ба-кх вай мотт. Вай меттагахьа дукха дешаш да вай Ӏарбашкахьара вай хьаийца. Къаьстта вай бусалба хилар бахьан долаш, вай динца хоттаденна дукха дешаш да вайна Ӏарбашкахьара хьаийца. ТӀаккха вай кхета дезаш дола хӀама малагӀа дар да? Ӏарбий меттала вай из дувцача хана ший хьукам да цун. Амма бакъда, нагахьа санна къамо Ӏарбашкахьара из дош хьаийца, хьай къаман кхыча маӀан из леладеш хилча, из кхыдола хьукам долга кхета деза вай. Фу яхар да из? Масала, хӀанз «баракаллахӀ» яхаш дола дош. Дала беркат долда хьона аьнна Ӏарбий жумлат я из, бӀарчча предложени я из. ДуӀа деш. Дала беркат долда хьона цунах. ТӀаккха тхьовра вай иман диллача хана из дош эрсий меттала аьлча заимствовать даьд из. Баркал аьнна хьахиннад цох. Баркал яхача дешо Дала беркат долда хьона яхар ма дий вокхачун, баракаллахӀ яхачун. А баркал яхачун эрсий меттала аьлча спасибо аьнна маӀан доагӀа цун. شكرا لك, масала, Ӏарбий меттала вай оалаш хилча, иштта аьнна маӀан доагӀа цун. ТӀаккха тахан из дош хьаийца тхьовра масайт хана хьалха, из тахан укх маӀан леладеш хиннад аьнна харцахьа дац из. Харцахьа дац из. Нагахьа санна Ӏарбий меттала хьо къамаьл де воале, Ӏарбий меттала нагахьа санна хьо йистхулаш хьо вале, цу метте «баракаллахӀ», Дала беркат долда хьона яхаш дош дизза хьаала деза Ӏа. ХӀана аьлча «АллахӀ» яхаш дола дош дизза хьадоагӀаш да цунгахьа. Из санна кхыдолаш дола дешаш Ӏа леладеш хилча, Ӏарбий меттала Ӏа деш хилча, къамаьл дувцаш хилча, ший дизза хьадоагӀа деза Ӏа. Но нагахьа санна цу метте, цу Ӏарбашкара хьаийца укхазара из дош леладеш хилча, кхыча маӀанана из Ӏа леладеш тайпарагӀа доал даьд аьнна, цунах къахулаш моттиг яц. Цунах цхьаькха масал доаладергда вай. Масала, фарад яхаш дола дош да-кх, фарадун, декхар аьнна да-кх из, хӀа. ТӀаккха вай меттала из дош хьаийца парз аьнна цӀи яьккхай цунах. ГӀалгӀай меттала хьо къамаьл дувцаш волча хана, вайнаьха меттала хьо къамаьл дувцаш волча хана, Ӏа парз аьннад аьнна гӀалат дац из. Дац. ХӀана аьлча, хьа меттала хьаийца иштта леладу из. ТӀаккха массадолча метташка мишта, фу хулаш хиннад аьлча, кхыча меттала из дош хьаийцача, хьай меттала атта хургдолча тайпара дӀалеладу из дош. Атта хургдолча тайпара дӀалеладу из. Из ф п-нах дӀа а хийца, атта хургдолча тайпара дӀаяхад из. ГӀалгӀай меттала Ӏа къамаьл дувцача хана парз Ӏа аьннад аьнна, е Рамазан Ӏа аьннад аьнна, масала, е Рамадан Ӏа аьннад аьнна, из кхыча меттала аьннар ва хьо. Но амма бакъда Ӏарбий меттала хьо дувца воале, тӀаккха фарз хила деза, фа хила деза из. Деза, деза. Нагахьа санна Рамадан хила деза из, дод хила деза цу метте алап. Е Къуръан дешаш воалл хьо, из ф когаметта п отте, цӀаккха мегаш дац. Харцахьа да из, йиш йолаш дац из. Ӏарбий меттала вай къамаьл дувцача хана Ӏарбий бокъонаш лорае еза вай. Вай метта вай къамаьл дувцача хана, вай метта из дош леладеча тайпара леладаьд аьнна, цунах къа хулаш дац, цунах бехк болаш дац. والله أعلم. Дакъаста тӀаккха кераста баркал аьннад аьнна, кераста ва хьо яхар чӀоагӀа гӀалат да, долаш вай хиннад. ЧӀоагӀа цу къамаьлаца маьрша дала йиш яц вай, из керастал яхаш дола дош, из геттара чӀоагӀа доккха хьукмах хьукам да из. Да. Из цунца ловзар де йиш йолаш дац валлахӀи. Даьла раьза хилва, баркал, Адам, баркал хьона хьавара, хаттарашта тхона жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.